Muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob hais tias, xib hwb Vaj Txoob, kuv yog ib tug uas coj kev lig kev cai dab qhuas nruj heev. Kuv tau hnov koj qhia txog Vajtswv txoj moo zoo, kuv kuj xav los mus ntseeg kawg nkaus li. Tiam sis mas nyob rau ntawm peb lub zej lub zos no muaj ib tug niam tsev nws kuj tuaj ua npau suav. Nws mob mob mas nws txawm cia li tuag lawm, nws tuag tau muaj ob peb hnub ces nws txawm tsim rov qab los. Thaum nws tsim rov qab los lawm nws hais tias kom sawv daws tsis txhob mus ntseeg Tswv Yexus kiag li. Vim rau qhov hais tias nws mob mob nws tau tuag mas nws tau mus pom cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg taug kev mus mas nyias txawv nyias lawm ib txoj kev thiab nyias muaj nyias ntau yam ntau tsav. Nws tau hais tias qhov tseem ceeb kawg nkaus mas lawv tab tom taug kev mus txog rau ntawm ib lub nyuag pov roob ib qho nyuag ntxhab tsis tsawg, neeg mas so coob kawg nkaus li. Mas nws ntsia cov kwv tij neej tsa uas tseem tsis tau los mus ntseeg tus Tswv Yexus mas ib leeg cab ib ob peb tug tsiaj, ob peb tug npua, ob peb tug nyuj, ob peb tug twm, ib leeg nqa ib lub kaus kwv, ib leeg cab ib tug nees mas sa zim los mus mas plua tshauv tawm tog los mus. Txog ntua ntawm lub tiaj nrag ntawd mas lossis lub nyuag pov roob ntawd mas sawv daws so mas ntsia mas peb roob peb hav mas luag mas thau su noj zom zaws ho luag ntxhwb ntxhi thiab qab siab kawg nkaus li mas tsis hnov tsheb plab tsis ntshai ib yam dab tsi, tshav los tsis kub, ko taw los tsis pom pos chob, nees los tau caij, mas lawv lom zem kawg nkaus li. Nws tig kiag mus ntsia sab ntuj tid na has, o, ua cas pom peb roob peb hav cov ntseeg Yexus lauj. Ua cas tsis muaj ib pob mov noj, tsis muaj ib yam dab tsi noj ho lawv mas los tej tug me qaug duj qaug dej ho los tej tug me txom nyem ntsuav los ntsia sawv daws noj noj mov tsis muaj dab tsi noj txiv, o, tshaib plab heev ces txawm cia li, cov nyuag ntseeg Yexus txawm cia li mus de tej txiv ncaim toj noj mas noj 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 qhov ncauj dub tag mas ntsia mas kuj hlub kawg nkaus li thiab ua cas cov ntseeg Yexus ho yuav txom nyem luaj li, cov tsis ntseeg ho yuav muaj noj muaj haus li ntawd. Mas nws thiaj li hais tias kuv xav hais qhia pub rau kom peb sawv daws cia li nyob twj ywm ua dab xwb, coj dab kev lig kev cai xwb, thaum tuag rau thiaj li ntawg, kom muaj noj muaj haus, muab tsiaj muab txhu tua los muab cob rau thiaj li tau cab mus, ho khau los thiaj li tau rau, ris tsho los thiaj li muaj hnav, kaus los thiaj li muaj kwv, ho qaib los thiaj li muaj nqa coj yus kev, ho nees los thiaj li muaj caij, muaj txhij muaj txhua mas tsim nyog sawv daws yuav tsum coj txoj kev lig kev cai ua dab no kom ruaj khov kho xwb. Mas coob leej ntau tus kuj los mus coj raws li tus poj niam no hais thiab kuj tsis kam los mus ntseeg Tswv Yexus. Nws thiaj li sau ntawv tuaj rau kuv tias xib hwb, yog li ntawd ntawm koj ne koj ho xav li cas? Nyob rau sab Thaib teb muaj ib tug kwv tij neej tsa nws mob mob ces nws cia li tuag mus tib yam nkaus. Nws tuag tau muaj plaub tsib hnub ces nws tsim rov qab los. Lub sij hawm nws tsim rov qab los lawm, nws txawm los mus hais tias, o, sim neej no lauj, lub sij hawm kuv tso kiag kuv lub cev hauv ntiaj teb no tso tseg cia kiag lawm, kuv yog ib tug ntseeg Tswv Yexus ces kuv ntsia na has, o, thaum kuv tso lub ntiaj teb no tseg kiag xwb ces Vajtswv cov tub txib saum ntuj mas los tshuab raj tshuab ke hu nkauj lom zem los tos txais kuv thiab peb cia li mus rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Tiam sis thaum peb tab tom yuav taug kev mus ntawd ua cas kuv ntsia nram qab ke na has pom ib tug poj niam Hmoob tab tom taug kev los mus. Mas tus poj niam Hmoob ntawd mas nws nqa rau ib tug qaib thiab ib hnab nyuag su kwv ib lub nyuag kaus los tau me o nkoos lam txoos ntshai tsawv. Los yeej tsis muaj ib lub ntsej muag luag thiab yeej tsis hais ib lo lus li. Nws saib zoj tom qab na, ho ua cas pom ib tug nyuj thiab ib tug twm thiab ib tug npua lawv qab. Mas yog li ntawd tus nyuj thiab tus twm mas cem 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 tus poj niam Hmoob ntawd hais tias niag poj niam Hmoob ntxim ntxub, twb tsis tau txog caij ua cas es koj yuav yuam wb nrog koj los dab tsi? Yog nyob rau hauv ntiaj teb ces wb muab koj nrau tuag lawm lauj, ua cas yuav ntxub koj tag npaum no? Tshuav wb neej wb tsav wb kwv wb tij coob tseem yuav nrog lawv ua neej nyob, ua cas koj yuav yuam wb nrog koj los mus dab tsi lawm? Ua cas yuav ntxub koj ua luaj niam poj Hmoob na? Mas tus nyuj thiab tus twm mas cem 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 tus poj niam Hmoob ntawd ntsia tsis tau ib qho li, npua muaj ntsis ruam ces npua tsis yawm yws dab tsi ntau. Nws ntsia ntsia na ho mus txog ntua tom lub rooj vag loog loj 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 kawg nkaus, muaj cov tim tswv ceeb tsheej coob kawg nkaus zov lub qhov rooj ntawd. Mus txog ntua ntawm lub qhov rooj ntawd muaj ib tug tim tswv ceeb tsheej hais tias, tus niam pog, koj los koj tsuas los mus tau tes dawb tes npliag xwb, koj nqa tsis tau ib yam dab tsi los mus li. Koj ntsia sawv daws tej tsiaj tej txhu sawv daws cog hauv lub ntiaj teb los, peb muab tso sab nraum no tag tib si li, koj cia li mus tus qhuav nquas lawm hauv tub tuag teb xwb. Nws ntsia na has peb roob peb hav ntawd mas pom nyuj twm npua tej mas puv nkaus mas yeej tsis muaj chaw hais tias yuav txaus nyob txaus ub mus qhov ub qhov no li lawm. Ces tus tim tswv ceeb tsheej cia li muab tus poj niam ntawd thawb ntiag quaj laus nkoos rau hauv dab teb lawm xwb. Ces nws thiaj li Nyob nyob nws thiaj li zoo mob thiab tsim rov qab los lawm. Kwv tij neej tsa phooj ywg cov uas hmov thiab tshua, tsis ntev tag los lawm no muaj ib tug kwv tij neej tsa phooj ywg, nws thiaj li nyob rau sab Los Tsuas teb, nws thiaj hais tias nws yuav ntseeg Vajtswv los kuj tsis ntseeg, yuav ua dab los kuj tsis ua, nws txawm cia li mob ib thawj hnyav heev li. Lub sij hawm nws mob hnyav heev ntawd nws cia li tuag, nws cia li mus hauv ntuj tuag teb, hauv ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab nqhuab. Nws hais tias, Xib hwb, kuv mus nrog lawv quaj qw nyob rau hauv tub tuag teb tau peb hnub peb hmo, mus txog hauv mas cov hluas nkauj hluas nraug uas noj yeeb noj tshuaj tuag thaum uas neej nyob hais tias sib hlub nraum no tsis tau ces mam mus nyob ua ke rau hauv tub tuag teb los puav leej tshwm hauv tib si li. Tus neeg phem nws zoo li cas los muaj tag nyob rau hauv vim kuv tsis ntseeg Tswv Yexus. Kuv tau mus nrog lawv quaj thiab qw tau peb hnub peb hmo nkaus kuv mam li khiav tawm rov qab los. Kuv hais tias, Koj mus nyob hauv zoo li cas? Nws hais tias, Xib hwb, yuav kom paub meej thiab tsis meej ces koj muab daim nyuag fim thaij duab 35 mm. Nej coob leej ntau tus cov uas nyiam nyiam thaij duab lossis nyiam thau duab ntawd, nej muab daim fim ntawd coj los mus tsom pom neeg lub ntsej muag zoo li cas ces nws hais tias nyob rau hauv tub tuag teb ces zoo nkaus li ntawd thiab pom kev li ntawd xwb. Koj quaj ib zag tod, kuv quaj ib zag tod, Ntxwg Nyoog xav tib khauj tsiav tsheej cov taw rau yus vau hlo nram vau hlo pem mas txom nyem kawg nkaus. Kuv mus nrog lawv quaj qw tau peb hnub peb hmo mas txom nyem kawg nkaus. Thaum kawg kuv thiaj li khiav dim tau rov qab los mus, kuv thiaj tsim rov qab los thiab kuv thiaj li ciaj sia los nyob li no. Kwv tij neej tsa, muaj tseeb tiag hauv tub tuag teb yog qhov chaw txom nyem li ntawd es koj txhob ntshaw mus txoj kev ntawd ib qho li. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv txoj lus tseem qhia ntxiv kom peb paub tseeb ntsis txog hais tias dab Ntxwg Nyoog zoo li cas pub rau peb nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb meej heev kom peb paub ntsis txog nyob rau ntawm Yauhas tshooj 10 nqe 10. Yauhas tshooj 10 nqe 10 tau qhia kom peb paub ntsis txog tias dab Ntxwg Nyoog thaum tub sab tuaj nws tsuas tuaj nyiag tuaj tua thiab ua kom puas tsuaj xwb, tiam sis Tswv Yexus hais tias kuv los kom nej tau txoj sia uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Dab Ntxwg Nyoog nws tsuas los tua, los rhuav thiab ua kom peb puas tsuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua rau kom peb txhawj pheej ntshai, ua rau kom peb raug vij sub vij sw vij dab vij npog, ua rau kom peb raug teeb meem ntau yam ntau tsav, tus los tua rau kom peb raug ploj raug tuag phem phem, ua rau kom peb npau dab npau suav phem phem, ua rau kom peb ua neej nyob txom nyem ntsuav los txog hnub peb puv 120 xyoo, tseem yuav mus txom nyem tag sim neej nyob rau tub tuag teb, es leej twg ntshaw mus txoj kev ntawd? Txhob ntshaw txhob vam mus txoj kev ntawd. Txhob ntshaw tej lus uas cov neeg los ntxeev ntxias dag koj. Lawv yuav nyiam npau suav hais tias pom ub pom no los lawv tsis tau pub ib pluag mov koj noj mus tag sim neej. Lawv tsis yog tus yug thiab tus tu koj. Vajtswv txoj lus qhia tias tsis nyuaj rau cov tub txib uas yog dab Ntxwg Nyoog los mus dag ntxias ntxeev ntxias ua Vajtswv cov tub txib los mus dag neeg ntiaj teb sawv daws kom sawv daws mus raws li dab txoj kev es mus tuag nyob rau tub tuag teb. Qhov ntawd yog txoj kev uas txom nyem mus tag ib txhiab ib txhis. Yog li Vajtswv yuav rau txim rau dab Ntxwg Nyoog es kom peb tsis txhob ntshaw txoj kev mus rau dab txoj kev ib sim neej li. Txawm yog ib leej twg yog tias kuv twb los mus ntseeg Yexus tau ib ntus lawm es kuv pom hais tias txoj kev ntseeg Yexus no tsis muaj qab hau dab tsi, es kuv tau ua npau suav pom hais tias mus dab txoj kev mas thiaj muaj noj muaj hnav muaj noj muaj haus, tsis txhob ntshaw mus kiag li tus phooj ywg. Tus kwv tij uas hmov thiab tshua, muaj tseeb tiag Vajtswv lub teb chaws muaj tseeb tiag, ntuj txiag teb tsaus ntuj nkhav thiab qhuav muaj tseeb tiag. Thov caw koj qhib lub siab los mus cia siab rau Tswv Yexus nkaus xwb. Txhob cia siab rau lub ntiaj teb thiab ib puas yam tsav nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Luag yuav nyiam ntshaw hais tias ib hnub tom ntej nws yuav tau su noj los tej nyuag mov ntawd peb ib txhia Hmoob ces thaum luag kwv tus tuag mus txog ib nrab ke ces luag twb muab lub nyuag plhaub taub lossis lub taub mis pov nram qab ke lawm. Peb ib txhia Hmoob thiaj coj mus faus nrog tus tuag. Qhov nyuag me me li ntawd xwb yuav cas coj mus txaus rau dab no mas dab vum loj dab noj loj tag npaum ntawd thiab yuav tuag los ntawd txom nyem ua luaj, yuav ntshaw qhov nyuag su ntawd dab tsi li. Tsis tas li ntawd xwb es koj yuav ntshaw tej nyuag khau tej nyuag kaus dab tsi, lub nyuag kaus lub nyuag me me twb tsis txaus ib tug neeg kwv es lam ua puav pheej lam ua qauv rau ntawd xwb, puas yuav txaus tus tuag kwv? Es nkawd nyuag khau ntawd twb ntuag lawm yuav cas mus tsuj tau me kab ntsig kab no. Tus nees ntawd es thaum luag muab tus tuag faus, luag muab tus nees coj los luag tias ntev peb ya luv ob ya xwb, yog nyuag nees ntawd twb dam tes dam taw dam duav tas lawm, yuav ua cas tau caij mus cuag mus ua sa ua khiav sa zim mas. Yuav ua cas tau no mas, es nyuag nees ntawd twb dam tes dam taw tas lawm, lam txhob muab txiav mas kuj tau hauj lwm thiab. Nws twb muab txiav tas rau tias ntev peb ya luv ob ya ces xa ua nws dam tag huv tib si lawm. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob coob leej ntau tus tuaj mus nyob txawv teb chaws yeej tsis muaj tus nees loj li thaum nyob rau Nplog teb. Muaj ib tug kwv tij neej tsa Hmoob nws thiaj tias lawv niam tus tag sim neej, lawv txaus ib nyuag nees luaj li ob nyuag nti rau hauv qab lub hleb xwb, ces lawv niam mus tau ib ntsug 13 hnub ces rov qab los mus xa xov rau lawv hais tias, nej ua tus nees me dhau rau kuv caij mas kuv caij yeej nce tsis taus toj li, kuv tseem nqa ib kuag thiab mas mus tsis tau hauj lwm kiag li, yeej tsis tau kiag li, nej yuav tsum nrhiav kom tau tus nees loj, lawv thiaj rov qab los muab tus nees ua txuas rau ib tug nees loj thiaj rov qab muab cob ntawg rau tus lawv niam lawm thiaj lawm ntsiag to lawm. Tiam sis tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, kuv qhia pub rau peb hnub no hais tias Vajtswv lub ntu ceeb tsheej muaj tseeb tiag, tub tuag teb muaj tseeb tiag, kom peb txiav txim siab zoo zoo hais tias peb yuav ntseeg neeg lossis peb yuav ntseeg Vajtswv. Vajtswv txoj lus tau qhia tseeb pub rau peb tias Tswv Yexus yog txoj kev, Tswv Yexus yog qhov tseeb thiab Tswv Yexus yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Vajtswv, tsuas yog los ntawm Tswv Yexus mus nkaus xwb.